Nau mai anō. I te rangi tonu nei i whakaingoatia te kapa rākau hake wāhine ka haere ki Rio. Kai roto i te kapa tētahi kaitākaro Māori, ā, ko ia hoki te kāpene. E ai ki tēnei kawena kōrero a Tāmati Rimene Sproat, he ate tō tēnei kapa, kāri i tētahi atu, arā, ko te reo Māori. He auraki mai ki te kapa rākau pango, he auraki ki te tūranga kaihautū anō hoki. Obviously on the last tour the girls were pushing for me to be captain and, and obviously it's an honour to be doing it again in another Olympic Games. When Kayla speaks, everybody stands there and listens to her and you know it's like it's gospel to the team and, and, and we thought well this is the right time now to bring her back into that captaincy role. He tautōhito a Kayla Whitelock ki tēnei kapa, koinei ngā taumāhekeheke o te ao tuawhā mō tēnei uri o Rangitāne. Koinei hoki ngā taumāhekeheke whakamutunga mōna. I've done this since I was 17 years old and um, it's been a long part of, of my career, I guess, in my life, um, which I'll miss, miss dearly. But, um, you know, Rio is obviously my focus and um, I obviously want a medal there and um, I would say that it's probably going to be my last. Ahakoa ko ia anake te uri Māori kei roto i tēnei kapa, kei te rangona tonu te reo Māori e rere ana i runga i te papa tākaro. Actually when Mark came on board, Australian came into the group and um, brought some Te Reo Māori words into our group and pretty much all our calls are in Māori. When I first came over here, I had, uh, I suppose, the impression that everybody spoke Māori in New Zealand. You know, it was just part and parcel of, of the culture over here. And, and uh, when I was talking to a few of the girls, I, I asked a question. I said, well, why aren't we talking Māori on the field? He pakanga nui kei mua i tēnei kapa, ka tākaro rātou ki te kapa o Hōrana ki ngā whiringa whānui, te tino kapa o te ao. Heoi, ko te whakapono o te rangatira nei, kei tēnei kapa ngā pukenga, kia eke ki te tihi o angitū. You know, every Olympic Games is pretty special, but um, I'm thinking and I'm hoping that this group is going to deliver something special. Ā, ka wehe te kapa ki Amerika ki te Tonga i ngā wiki e tata mai nei. Tāmati Rimene Sproat, Te Karere.